ئەم کاتەتان باش، بەخێر بێن بۆ channel ی Learn and Explore. لەم ڤیدیۆدا کتێبێکی ترمان هەڵبژاردووە و ئەیکەین بە کوردی کە ئەویش کتێبی ڕابنسون کروسۆیە. کتێبێکی زۆر بەناوبانگە و لە وێبسایتی گودریدز کە تایبەتە بە کتێب زیاتر لە 212 rate ی هەیە. کتێبەکەش باس لە پیاوێک ئەکات کە ئەیەوێت ببێت بە دەریاوان. پێشەوەی ڤیدیۆکە دەست پێ بکەین، ئەگەر یاساکانی فێربوونی زمانی ئینگلیزیت نەبینیوە لەو کاردەی سەرەوەدا بینەری بە، چونکە زۆر گرنگە و سوودی لێوەرەگرین. ئێستاش با چیرۆکەکەمان دەست پێ بکەین. I was born in York, England in 1632. I was born in York, England in 1632. لە یۆرکی ئینگلتەرا لەدایک بووم لە ساڵی 1632. یۆرک ناوی ئەو شارێکە لێی لەدایک بووە. My father was German and my mother was English. My father was German. باوکم ئەڵمانی بوو. And my mother was English. و دایکم ئینگلیز بوو. My father's family name was Kreutzner, but after he came to England, people started calling him Crusoe. My father's family name was Kreutzner. ناوی خێزانەکەی باوکم کروتزنێر بوو. But after he came to England, people started calling him Crusoe. بەڵام دوای ئەوەی کە هات بۆ ئینگلاند، people started calling him Crusoe. خەڵک دەستی کرد بە بانگکردنی ئەو بە کروسۆ. My mother's family was called Robinson. My mother's family خێزانەکەی دایکم was called Robinson. پێیان ئەوترا Robinson. This is how I came to be called Robinson Crusoe. This is how I came to be called Robinson Crusoe. بەو شێوەیە بوو کە وام لێ هات پێم بڵێن Robinson Crusoe. I had two elder brothers. I had two elder brothers. دوو برای گەورەترم هەبوو. Elder واتە گەورەتر. The oldest one joined the army and was killed in battle. The oldest one واتە گەورەکەیان، joined the army پەیوەندی بە سەربازیەوە کرد، army واتە سەربازی، and was killed in battle و لە شەڕدا کوژرا. Kill واتە دەیکوژێت، battle واتە جەنگ یان شەڕ. The middle one disappeared and we never heard what became of him. The middle one disappeared واتە ئەوەی ناوەڕاستیان، مەبەست لەوەیە کە براکەی ناوەڕاستیان، disappeared دیار نەما، and we never heard what became of him و هەرگیز گوێمان لێ نەبوو کە بوو بە چی یان چی لێ هات. I was well educated and my father wanted me to study law, but I wanted to go to sea. I was well educated and my father wanted me to study law. من زۆر بە باشی خوێندبووم یان من زۆر ڕۆشنبیر بووم، and my father wanted me to study law و باوکم ئەیویست کە یاسا بخوێنم، but I wanted to go to sea بەڵام من ئەمویست کە بڕۆم بۆ دەریا. Nothing would convince me to stay at home and become a lawyer. Nothing would convince me هیچ شتێک قایلم ناکات، convince واتە قایلی دەکات، to stay at home بۆ ئەوەی کە لە ماڵەوە بمێنمەوە، and become a lawyer و ببم بە محامیەک یان پارێزەرێک. I was 18 years old when one day my father called me to his room. I was 18 years old واتە 18 ساڵ بووم یان تەمەنم 18 ساڵ بوو، when one day کاتێک کە ڕۆژێک، my father باوکم، called me to his room بانگی کردم بۆ ژوورەکەی. He was old and suffered from a disease which kept him in bed. He was old واتە بەتەمەن بوو، and suffered from a disease و تووشی نەخۆشیەک بوو بوو یان بەدەست نەخۆشیەکەوە ئەیناڵاند، which kept him in bed کە وای لێ کردبوو لە جێگەدا بمێنێتەوە. Disease واتە نەخۆشی. My father asked me why I wanted to go to sea when I can stay at home, study and prosper in my own country. My father asked me. باوکم پرسیاری لێکردم Why I wanted to go to sea بۆچی ئەمەوێت بڕۆم بۆ دەریا When I can stay at home لە کاتێکدا کە ئەتوانم لە ماڵەوە بمێنمەوە Study and prosper in my own country بخوێنم و دەوڵەمەند بم In my own country لە وڵاتی خۆمدا. He told me that traveling abroad by sea was dangerous. He told me پێی وتم that traveling abroad ڕۆشتن بۆ دەرەوەی وڵات abroad واتە دەرەوەی وڵات by sea لە ڕێگەی دەریاوە یان بە دەریادا was dangerous مەترسیدارە یان ترسناکە. He warned me that I would lose peace and comfort of my home if I go to sea. He warned me واتە ئاگاداری کردمەوە that I would lose peace and comfort of my home کە ئاشتی و ئاسوودەیی ماڵەکەم لەدەست ئەیەم if I go to sea ئەگەر بڕۆم بۆ دەریا. My father also told me that if I go abroad My fate might be similar to that of my eldest brother. My father also told me باوکم بە هەمان شێوە یان هەروەها پێی وتم that if I go abroad کە ئەگەر بڕۆمە دەرەوەی وڵات my fate might be similar to that of my eldest brother. چارەنووسی من fate واتە چارەنووس. چارەنووسی من لەوانەیە وەکو برا گەورەکەم بێت. When saying this, he started crying and he could not continue. When saying this, لە کاتێکدا کە ئەمەی وت، he started crying، دەستی کرد بە گریان، and he could not continue، و نەیتوانی بەردەوام بێت. Continue واتە بەردەوام دەبێت. My father's advice and warnings made me think that I started to forget my desire to travel by sea. My father's advice and warnings واتە ئامۆژگارییەکان و ئاگادارکردنەوەکانی باوکم made me think that وای لێکردم کە بیر بکەمەوە مەبەست ئەوەیە کە بیر لە ئەو شێوازە ژیانە بکاتەوە and started to forget my desire to travel by sea و دەستم کرد بە لەبیرکردنی ئارەزووەکەم بۆ گەشتکردن بە دەریادا. تەواوی ئەم ڕستەیە واتە، ئامۆژگاری و ئاگادارکردنەوەکانی باوکم وایان لێکردم کە بیر بکەمەوە و دەستم کرد بە لەبیرکردنی ئەو ئارەزووەی کە هەمبوو بۆ گەشتکردن بە دەریادا. Yet my decision to stay home did not last long. Yet واتە هێشتا، my decision to stay home بڕیارەکەم بۆ مانەوە لە ماڵەوە، Stay واتە دەمێنێتەوە، Decision واتە بڕیار. Did not last long بۆ ماوەیەکی زۆر بەردەوام نەبوو یان بۆ ماوەیەکی زۆر نەمایەوە. One week passed and I made my mind to talk to my mother and tell her I am determined to travel. One week passed واتە هەفتەیەک تێپەڕی and I made up my mind وە من بڕیارم دا یان تەواو یەکلایی بوومەوە to talk to my mother بۆ ئەوەی کە لەگەڵ دایکم قسە بکەم and tell her وە پێی بڵێم I am determined to travel من سوورم لەسەر ئەوەی کە گەشت بکەم. I told her how curious I was I told her پێم وت how curious I was کە چەند بە پەرۆش بووم. Curious واتە بە پەرۆش یان کەسێک کە حەز بکات شت بزانێت و ماناکەی مانایەکی باشە نەوەکو شت بزانێت مەبەست لە مانایەکی خراپ بێت بەڵکو هەر کەسێک کە حەز بکات زانیاری زیاتری هەبێت و شت زیاتر بزانێت. I told her how I wanted to see the world, then asked her to speak to my father. I told her پێم وت how I wanted to see the world کە چۆن ئەمویست کە جیهان ببینم. مەبەستی ئەوەیە کە پێی وتووە کە چۆن بە پەرۆشە و حەز ئەکات جیهان ببینێت. Then asked her و پاشان داوام لێ کرد to speak to my father بۆ ئەوەی کە لەگەڵ باوکم قسە بکات. I asked her to convince him to let me go on one sea journey. I asked her داوام لێ کرد to convince him بۆ ئەوەی کە قایلی بکات convince واتە قایلی دەکات to let me go on one sea journey بۆ ئەوەی کە ڕێگەم پێ بدات. بڕۆم بۆ گەشتێکی دەریایی. I promised that if I did not like it, I would go back home and start working very hard. I promised واتە بەڵێنم دا، Promise واتە بەڵێن دەدات، That if I did not like it کە ئەگەر حەزم لێی نەبوو، I would go back home ئەڕۆمەوە بۆ ماڵەوە و and start working very hard و دەست ئەکەم بە ئیشکردن زۆر بە باشی. My mother did not agree. My mother دایکم did not agree ڕازی نەبوو. Agree واتە ڕازی دەبێت. She also did not want me to go abroad. She also did not want me to go abroad. وە هەروەها نەی ئەویست کە بڕۆمە دەرەوەی وڵات. I stayed home one more year. I stayed home one more year. ساڵێکی زیاتر لە ماڵەوە مامەوە یان ساڵێکی تر لە ماڵەوە مامەوە. The whole time I was thinking whether to follow my parents' wish or my own desire. The whole time واتە هەموو کاتەکە whole واتە هەموو هەموو کاتەکە I was thinking بیرم ئەکردەوە whether to follow my parents' wish or my own desire کە ئایا دوای داخوازیەکانی دایک و باوکم بکەوم or my own desire یاخود ئارەزووەکانی خۆم. Desire واتە ئارەزوو. One day I was in the town of Hull. One day ڕۆژێک I was in the town of Hull. لە شارۆچکەی هۆڵ بووم. A friend of mine was going with his father's ship to London and he invited me to go with him for free. A friend of mine واتە ڕەفیقێکم was going with his father's ship بە کەشتیەکەی باوکی ئەڕۆشت to London بۆ لەندەن and he invited me و منیشی دەعوەت کرد to go with him کە لەگەڵی بڕۆم for free بە بەلاش. تەواوی ڕستەکە واتە ڕەفیقێکم بە کەشتیەکەی باوکی بۆ لەندەن ئەڕۆشت و منیشی دەعوەت کرد بۆ ئەوەی کە لەگەڵی بڕۆم بە بەلاش. I was not prepared and my parents did not know, but I boarded that ship on that September day. I wasn't prepared واتە ئامادە نەبووم. Prepare واتە ئامادەی دەکات. I wasn't prepared واتە ئامادە نەبووم. And my parents did not know و دایک و باوکم نەیان ئەزانی. But I boarded that ship on that September day. بەڵام سواری ئەو کەشتیە بووم لەو ڕۆژەی مانگی نۆدا. This is how my unhappy adventures began. This is how my unhappy adventures began. ئەمە ئەو شێوازە بوو کە سەرکەشیە دڵتەنگەکانم دەستی پێکرد. Unhappy واتە دڵتەنگ، Adventure واتە سەرکەشی. بەم شێوازەش ڤیدیۆمان کۆتایی هات. ئەگەر ڤیدیۆکەتان بەدڵ بوو لایکی بکەن و بۆ هاوڕێکانتانی بنێرن و ئەگەر بەدڵتان نەبوو dislike ی بکەن و پێمان بڵێن چۆن بتوانین ڤیدیۆکانی داهاتوومان باشتر بکەین. تاوەکو ڤیدیۆی داهاتوو خواتان لەگەڵ.